Mulai terlebih dahulu dan berbahagia dengan prosesi seumapa yang akan dilaksanakan kedua aparat kampung. Sudah ada cek media di sebelah Kampung Cirih. Tentunya banyak materi yang akan disampaikan dan juga dari Kampung Keuchik, dan kamu silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bro, seumangat rahmat meulimpah. Betul. Dari Po teu Allah keunoe u donya. Ya. Kamoe dari Cirih Ulèe Karéng ka troh meulangkah. Betul. Nyoe linto nyang ceudah uroe nyoe ka kamoe jak ba. Ceudah. Ma kareuna geupeugöt acara lé Bapak Mahdi geutanyoe cukup that meutuah. Betul. Wahé ayah bak lampôh kurma. Ya. Kareuna hana keubiasaan di sinoe bak daerah nyang luwah. Betul. Maka adat-adat kadang hayah meucawo-cawo, tidak apa-apa. Jadi oleh karena nyan kamoe sinoe agam ngon inong. Ya, ya. Ramé kamoe dong-dong, na keuchik, na imum nasak, na awak muda-muda. Betul. Na cit awak agam-agam nyang laén, na cit ureueng inong. Ya. Nyoe nyang ka geudong ureueng tuha-tuha. Betul. Oleh karena nyan hai tuan misan, Ya, betul. bèk trép u dalam laju kamoe neupeugila. Ya. Neukalon kamoe neupeudong sinoe lam uroe. Betul. Seudeh han bagoe meulimpah that-that. Nyoe mantong dari ulôn tuan. Ya, ya. Oleh nyan nyoe na pertanyaan teuk lôn jaweueb teuma. Nah, itu. Waalaikumsalam warahmatullah. Pujoe keu Allah, lôn jaweueb haba. Ya. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah bang ulèe donya. Ya. Nibak uroe nyoe teungku meutuah memang cukup that ceudah lôn kalon neujak intat linto nyang muda. Betul. Kamoe di sinoe pih hana kalah. Na cukak-cukak nyoe pat pih, na ibu-ibu PKK. Ya. Na bapak-bapak cukak obeng nyan. Nyan pat di sampéng ulôn tuan. Kenapa cari paham pat ngon kacamata? Alhamdulillah. Teuma siat hai tuan bisan. Di ateueh bak u tupèe meulumpat. Ya. Ateueh bak langsat aneuk ceumpala. Betul. Teuma neujak keunoe pakon jeuet ka teulat. Wahai sahabat, peue na halangan bak jalan raya? Teuma janji tak itu jeuem poh 11 pah, ha? Nyoe trok bak lôn tuan ka poh 12 ka. Betul. Sebab bunoe hék lôn telepon lôn halo-halo ha, hati. Oh, betul kan okey sinyal ka hana. Betul. Maka jih hék meulumpah ha kamoe hati. Nyang bacut dipeugah cai wahai syedara. Nyoe cit nyang dipeugah hai tuan misan. Di laén dalam pertanyaan bak droe di luwa. Oh, meunan. Ya. Memang Gampông Gang Bintang hayeue meuleupah. Betul. Nyang pat di ateueh meutuah na radar Indonesia. Nyoe kamoe jak keunoe memang teulat hai bisan nyang ceudah. Betul. Nyoe lôn peujeulaih na bacut haba. Betul. Kamoe ngon Pak Keuchik dan Teungku Imum na Teungku Meunasah. Ya, ya. Jih lam uroe crah ka meudong reuôh-reuôh lam aneuk mata. Betul. Oh, watèe meuyue jak tueng ibu-ibu kamoe nyoe nyang ka meukeumah. Betul. Idéh meutuah di Ulèe Karéng hana soe trok meusaboh Innova. Di awak jak tueng pih teulat meuleupah. Yo. Ma maklum awak muda-muda hak ayah keu lalé ngon WA. Oleh karena nyan kan kai puplueng moto bagah-bagah. Yo, yo. Oh, bak treun gunong lagèe seulawah ka macet wahé syedara. Betul. Ma lé Bapak Mahdi cit lagèe nyan geupeugah di bak uroe nyoe. Yo. Mangat ureueng-ureueng nyoe mangat geukalon lampôh-lampôh nyoe peunteng lagèe na. Betul. Sabab dosen-dosen dan bapak-bapak ngon aneuk salon watèe ka pensiun. Yo. Meugeuteng meukanon peugah lampôh lagèe nyoe ibadat masa tuha. Betul. Ya, oleh karena nyan hai tuan bisan laén hana halangan bak jalan raya. Yo. Memang beutôi lagèe droe cerita hai tuan bisan. Yo. Nyoe Pak Mahdi lôn tuan sinyal keunoe ka hana. Watèe kamoe bel-bel awak moto peukah hana jak tueng. Betul. Rupa jih jih teungoh iplueng bak put that teuga. Yo. Nyang keu nyan jawaban laén hana teulat, hana meuhambat bak jalan raya. Betul. Hana ureueng meuninggai kamoe di gampông. Ya, ya. Oh, itu bulu cit bagah keunoe meureuka. Droe teulat jak tueng. Peukah hana tueng ureueng. Ya, ya. Ya, ma, thai de lah than dia. Padahai kok angka bunoe ka isi di bak jalan. Hana teupeue di dalam, wahai syedara. Tajak u keudè Widih hai Teungku, peutroh u keudè Peureulak. Tajak u Peureulak, peutroh u keudè u Langsa. Ya. Dah lôn kana linto bacut. Oh, cit, cit. Ya. Ya. Coba sini linto. Ya, memang lôn kalon linto barô nyang neuba cukup that lagak. Cukup meusigak sang-sang Sultan Iskandar Muda. Betul. Lôn kalon rincong bak ieng teugleng meubaca. Ya. Sipatu lagak merek Lembu Ita. Aduh. Kupiah meukeutôk nyan pih cukôp that lagak, cocok that hai Bapak Yudo Syedara. Ya. Cuma linto barô nyoe kon nyoe di dalam. Tahu kon. Peue jeuet geupha meurukon agama. Oh. Peue jeuet geupha nyan doa manoe di peuet 20. Rukon Islam, rukon seumayang, doa untuk manoe. Peue ka muphom cara. Nyoe hanjeuet nyan mandum ata nyan nyang payah lôn peuruang lé jak beugita. Dah lôn meurunoe nilai beureujan mandum lôn ulang keunoe lôn teuka. Hana nyan lom bah pendidikan. Pak geujak sikula di UM lôn peugah beusigra. Ka jeuet. Peue keuh geujak kuliah inan Darussalam atawa hai cubang keudeh i nanggroe Jawa. Geupeugah laju nyang beurijang, baloh lé nyan u dalam kama. Alhamdulillah meunyoe ka meunan. Ya. Bina pertanyaan lôn jaweueb sigra. Betul. Kon ka neukalon Teungku Linto lagak hana ba. Ya, lagak hana. Meunyoe mengenai pendidikan di hayeue lagoe na. Pat. Oh, lheueh geujak teu kuliah di Darussalam, ya, nyoe rencana dua awaknyan keudeh u Amerika. Oh. Nyan oh hi cubang. Nyang penting hana ban nyoe maupun tanyoe masalah rukun Islam. Betul. Nyoe Teungku Linto hayeue that keturunan. Oh. Wahai rakan phon idéh di nanggroe antara. Betul. Ramai cit syedara-syedara dari Gayo trok keunoe, ama-ama, ine-ine, ada reje-reje wahai rakan. Oh, keunoe trok datang ipak mandum pakaian cit Gayo hebat lagèe. Ya, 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 betul. Na cit nyang dari Cirih lom wahai Cubang. Betul. Nyoe masalah pendidikan nyoe cucoe daripada ulama. Betul. Nyang hana patéh lagèe lôn peugah. Ya. Nyoe lôn yue baca bismillah sigoe bak linto muda. Ya, memang nyan hana lé lôn peukaru, hana lé lôn cukéh. Jeuet imum tarawih nyang buleuen puasa. Ya, iban kon oh geubaca bismillah kon patéh meulipat. Patéh that tu. Jeuet keu imum meunasah tu kampung. Oh, betul. Laén banyak bèk lé lôn tanyong. Kon ureueng bingong keunoe kamoe ba. Betul. Nyoe, that teumanyong wahé Teungku, oh, Teungku Linto kamoe begitu. Oh, dah, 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 dah. Kau dah itu. Udah, ya. Ini apa ada itu, minta gaji anak lu peugah apa. Tapi nanti sah lah, saya awak cerita lah itu. Alah, bèk banyak. Tajak awak keudéh u Lélé, beutôi awak keudéh u Sabang, Arung Geulumbang, Peulieh Mitra. Cuman lôn masa apa-apa kan na perjanjian. Nah. Masalah asoe idang pun ka lengkap sedia. Lengkap. Sebab lôn kalon ipak ka geuseuôn lé basan. Lôn kalon phui hana ban, wahai syedara. Alah, memang. Kadang merasa bintang nyang keunoe ka neuba. Sebab kamoe periksa di oto dalam. Ya. Nyang meunyoe hana lengkap asoe di dalam pakriban cara. Payah neupeuruang keudéh lé dua misan baru neuulang keunoe neudeuka. Hai. Mungkin nyan bacut nyang peutai al order ma oleh nyan laju dah kama. Tinoe di Banda Aceh na kampus Darussalam. Betul. Tempat pendidikan aneuk miet muda. Ya. Memang oh geupeugöt acara hayeue hana ban. Betul. Le that pertanyaan kamoe sangka. Wah, hanjeuet tamong nyoe linto nyoe tampan. Keudéh u dalam bak sinyak dara. Oh, iya, iya. Nyoe ka meulayi baroe ka teubayang-bayang. Bunoe-bunoe awaknyan ka lheueh muluk dua. Mana ni ya, ba kamoe keudéh bak rumoh jih wahé rakan. Betul. Oto keunoe ka neutahan lom macam pertanyaan wahé rakan. Hana pun tanyong masalah asoe idang. Betul. Bermacam ragam kamoe seudia. Iya. Hai Teungku Linto woe bak mak tuan. Pane na hai rakan meusapeue hana. Nyang deuek neukalon oto u dalam. Bermacam ragam kuih kamoe seudia. Alhamdulillah. Kuih-kuih beuneuh meriah, kuih keureupi taré. Hana kamoe ba wahé rakan. Betul. Asoe dalam manok teupeng-peng beubila. Jeuet neukalon oto u dalam. Seunalén pakaian keu sinyak dara. Betul. Mana cit peunuwoe sinyak agam. Ya, ya. Kan saya di dalam, wahai syedara. Betul. Janji seulangké masa uroe nyan, wahai cok abang hana meutuka. Alhamdulillah. Meunyoe meutuka kamoe malée ngon mak tuan. Malée, Teungku. Aduh, enoh dari ulôn tuan yue haba. Betul. Bèk lé panyang, wahai Teungku, Teungku Linto sayang dalam uroe. Sayang. Di ulôn tuan pike oh kalon nyoe Teungku Linto, ya, wahai Teungku, sang-sang ka hawa. Karena nyan hai tuan kita. Betul. Payah lagèe nyan tanyoe tameukra. Ya, betul. Nyoe ka meunan hai Teungku boh até, nyoe hana dipake geutanyoe dua. Nyoe keu ulôn tuan laju kerabat MC, wahai boh até nyang tampan rupa. Alhamdulillah. Terima kasih C Media beserta tim tentunya juga baru saja semapa. Selanjutnya kami persilakan ibu-ibu untuk tukar batèe randuk sebagai lambang penghormatan pemulia jamé adat geutanyoe. Sudah disiapkan batèe randuk yang sudah disiapkan. Selanjutnya juga tukar payung, kami persilakan Bapak.